in hi October ni somni pali sang ni somni panga zer top ni ani a clear tu lengai thatu te chibai le vekule kan video te top thlengin min lo clear sakin min lo ngai thak sak ula min lo like sak ve ngei don nya Mipa Leh Hmeichhia thi chhawnga hmuh an ni thalaka Mipa Leh Hmeichhia hi zong hnuai le RV a thi chhawnga lo omin Valvakon police standby puin tuna civil hospital a dalu an ni a hmeichhia zo khi ICU a aumek an chung te hriat an ni lawa kan hriat zong te an ni mialem o ti in an ron posa an chung te emo thian te kan omani chuan aranglama ngai ven ni se a thavia wang Dilia na thok mek mezo musician thia mu ani Dilia rimoi kai noi lama na thok mek kel Rinchhana sanof kel ro kunga farm veng lunglei chu nimin zinga khan a chen ina thia mu ani Delhi changa zelen thudon danin kel Rinchhana hi Delia musician na thokin omeka nimin zingdar kwale chanbia khan kishangar South Delia thia mu ani kumsomni pathum mi farm veng lunglei tlangwal kel Rinchhana hi musician ni in sound system ho thei tur te nei in mun sang sanga anzai kwal thina arwang hi zirtop nia postmortem tur ni in engineer Mizoram lampan pui tura ro manani ri hlo metle anei tu pu mi pali man Excise and Narcotics Department son October ni somni panhi sangni somni pangani lai ni tlaidar li khan bongkon sauta mitham vitamin k rukle gram zakwa somni pariatle anei tu nia pu mi pali ramhlupuya kumsom pariat sanno fanlal manga munmel cha champhai lelram kha ka kumsom li pathum sanno robia ka munmel cha champhai lelbiak tuanga kumsom thum panhi sanno lal nun moya munmel cha champhai le mingthanza mi kumsom li panga dodorov nodum thanga bongkon sauta khosania inchal te chu anman mitham vitamin wanga man te hi the Narcotic Drugs and Psychotropic Substances Act 1985 lo chanin thu boy siam sakani a nimin khan Special Court NDPS Act Aizo District ka shwai ngalan ni MPCC President in Relkong Chungcha nga CMin amu manga soyani aring maso namin petu chu Congress by Pulal Thanzara MPCC chuan nimini somni pathum thlasom sangni somni panga khan New West phailenga dampabil ba election tan campaign an kick off MPCC President Pulal Thanzara chuan masona min petu chu Congress sarkar ani thu soin Chief Minister Pulal du oma chuan amumang asoyani aring Pulal Thanzara chuan nimin pia khan Central Minister heta Rankal Khan Central Congress sarkar hian Mizoram tan engma antilauti in asoya Central Congress khu District Council min petu UT min petu State min petu anni State BJP President Dr. K. Beichwa chuan nimin khan Central BJP sarkar khu engkim min petu anni ati a Mizoram masona soitur chi sang airport medical hospital stadium ba ka Ramma sona sang min petu chu Congress sarkar ani ati Kaushan rongbol tu chu thudik soi tura bei sen ni thu soin Pulal du oma chuan Chief Minister in mani loka helai muna thenjol thlenga rel kong siam nan chengwai bel chasangli anda ati kha amumangani karing Mami District Aspirational District Mami District choi du bi katan Congress sarkar khan lo thlanga in nufual wangte anti thu da wang le Munyam wang chewa thlang cheu anilo dom kan tura andu district in ni wangani ti in Chief Minister hian a hriswala ni arin thu asoi ZPM tol thluk na le Pulal du omma tlinlo na bai lerim liana pachuaw khati khopa MNF le Congress sarkar laka me pui beidon na wangin ZPM kan han thlang tlingta a union thlipui tle lai ang em chuan ZPM thlipui tle kha naloma se mi pui thinlung soi danglam tur khopin ZPM thli kha atle na tlata thling om lo pui puya ngai te po ZPM chiketa ding anni wang chawa MLA ni anom ti hi phatrwala ni lo chungmi te chu tuna hian minglang khopa zoram ta na an tho soitur engma kan mulo reng ani ti chuan November ni sari sangni somni pathum in thlana ZPM anlo sarkara changa kumni alo thlen ta ka chuan ZPM clear na film tak hantarlan ahunta e anron sarkar tir phatin US President apiangin anti chin Antonin ni za chunga an na thoma saktur an han puang ta a vanai thak takin zoram mi puite hi sha jeng na tla cham angreng tak thil chui ril pe lem lo tak huat nei re lem lo tak kan ni wangin ni za chunga ti puitlin an intiam anti hlotlin le hlotlin lo po kan ngai sak zui lem lo ani he kalphung thara chuan danglam na chi sang kan han mutange ya
alang sar zwala chuan transfer and posting sarkar na thok ai kal ti top sarkar na thok te hun bi khwa kher sak ku varo tol ruk ti top healthcare scheme thar siam rilhona sataka khwa kher le check gate ani na ang taka na tho tir thlai thar leile sum le pai khwa kher konga danglam na tam tak kan hmu te hi soibo thei anulul love ma se zoram politic zia dik tak le lama omte ne na insiam rem dun na compromise ti a sap chunga kan soi chin na nge pudu omale zpm chu an filim zo tabik lawani hi lelam kan ti hian opposition lam ngot kan soi lawa an thurwal puitinen zoka dikna aya in rem siam na in ti lom ton tum na ni kan soi zok chuni hei taka hi lom US President Donald Trump meu po in a Trump ni na po ala sut chha zo lawa wangin US sarkar meu po shutdown ani le ta group mai khu kan chief minister hian Mizoram chief minister om to zinga midik ber huai sen ber le ro pui bera kangai pucho chhunga hun lai khan dikna noya sarkar enkol to poi mo takni na achel to a ami mal nun shim shima po mi huam haple du a manilo mase anron sarkar tir phata athu soi kha kan la sherengem rin ai de in alo thuk tlat mai ti in zoram political phunga diklo nein bu alo khwar thuk to sia aron soita ni kha khata khan an sarkar ma a anin tiam na ding het ngam ngat se he sap chong thumal compromise laka hian fihlim ngam ngat se chuan zoram hian change tik tak kan mu nge ka ring ma se padikle thania kan shiat kaushan upa meu po ni ma se kum kha le chen kaushan upadang te poin an paltlang zolo lamtang te sangoi zon puya dikna ra shwala mi puiti aya tu te emolom na siam le thina ngai na laka pudo ma hi afihlim zo tabik tlatlo chutiang bokin asangoi zon puite po in an theilo bok he thu ka zela ya wanglai ni thu pui pakhat chu zirtir tu siam rem na tura in soipui le norna om thin ti in education minister dr ma thana aw rol kan hmu mek reng ani hi zirtir tu in deilo na siam rem tum na konga minister hian million le thil ti thei puna in soipui na le norna om thu soile in voidwai lo asoi to ma sekal phung thara me po he ta ka hi thlak danglam a har sanga ngani hi chumira chu enge puti bc ten huai sen taka parliamentary secretary a omphal ani lo thu manga congress le mnf sarkar an soisel na ngeya amale athian tam takte chu zpm sarkar noya minister of state rank le ni na sang negin an han om ta phota du sak zong te poni na phwa chop belin din mun chetak taka da ani tabok he hian zpm chu compromise poi saklo na thuk zo ken nuk lut tial tiala atopa phei chuan anin tiam na ro pui ber pakhat thlai thar abikin so thing leina mana sumti chingpen tumna cheng viable chitam takman alo ompha a ruat felanuin he thu ka ziani hian scb lama thu boya thelu pha ta hialani hi sarkar nala ka do sakzong te na pek na nasatakte om chavin sarkar ma sapani kan do lo na chante nge kha zpm chuan zo in aron ti chhawngam patatial tialani hi mitam tak politic khelchan contract na siam le pek konga ngei po pudo oma sarkar hian dik takin thila kalpuingam talawa chumai nilavin gst kan tho chhawe ang chun po atlem na tur zongin zpm chuan ma alata zel mai ani hi restricted tender te hi soisel na saber tu kha awar wara aron tangta ni hi ni e zoram politics saltan na hi thuk to ema wangin nitish kumar le kechriwala anga state sarkar siam danglam tur chuan mizoram hian chief minister tan chuan pulalman zwala is retired te anga mikhong tak lo nei lo le mitik ningam hi kan mamo renga chutiang mi chu zoram mi puiten kan du lawa sarkar na thokte point an du bok heklo tu na nge positive noya pisakai hun von dik ning em sarkar na thok an phun sup mai hi pudo omakhan chief minister chuan portfolio nei lovin minister zongzong te awa pang a hanti te kha a har sa zia tu na aron temta a zoram politic bolhua pudo hi a in chia rei tor to ka wangin akuta thunai na pek a han ni meu chuan opposition ani laya aze thaber te kha adin chan puingam ta bik tlat lawani hi zpm le pudo mate hian thil tha le dik tak ti an du nge lom phadrual ani lo ma se fia na ma a anding changzo bik lawani zo ke he thu ziak hi zpm lam hian ama pudo mangi point alo chiar ve pe mialani chuan an la tlai chelave ti ka soidu Mizorama party kan nei pathum ten tun thlenga anla ti ngamlo zoram me puite laka campaign dan chaber chu thunei na chan lai dik takle fil takati hi ani ti hi ni zoram me puitam zok te hian mitlem te kota thil ti theina om
mani lamtang in hai vur na hi kan ne to tak zeta ZPM ta na in thlan le lo om tura campaign dan thaber chu hun an la nei chung nge ya dik na le fel na manga ro rel hi alo ni e ZPM sarkara chuan sumleng vel om lova dot leng vel atam thung John ro tlang liana Nimin Khan Congress Party chuan dampa by election lo om turatan newest phailing din tharbazara campaign kickoff an neya he huna thu choi tu dampa bial INC candidate pujon ro tluang liana MPCC vice president chuan ZPM sarkara chuan sumleng vela omlova dot leng vela tam thung ti ina soi MPCC vice president ni bok po in thu soin tunchum by election a hian a sarkar lai ZPM hi an hlau thong hle a achan ka mo chwa chu he sarkara hian mi pui an beidong em ani bu fai man te hi chenga emo cheng somi moti punpo a o mani mase ale thokin an ti pung nya mule ZPM sarkara hian bazara te hian poisaleng vel hi om lawa mase dot leng vel tam thung kan tiang an ti chu an ti lo fai ve kani helai biala hian chief minister special package an ron zwara engange chief minister biala an zorlo engange aizola pon zorlo helai biala chi an ron zwar hi an musitle che oni Congress party hian kan tiang kan ti chu kan ti chin tu party in nge ti ve kumnga chung khan noi nga pek min tiam tu te khan min pm noi nga ba chunga ron campaign te kan omem khonge kong chong te lever te chu dot manga ram frai a hun to lo social media hian Congress hi in re hle mai men ti chin social media hian MNF le ZPM hi an pu te thil ti soimam tumin anin nyal na sa a keini chuan soive tur kan nei lawa kan lo om ve mai ani ati Minority Affairs Minister in BJP candidate an thlantlin chuan dampa bialin Prime Minister blessing an don tur thu asoi Nimin October ni somni pathum sang ni somni panga chuma khan BJP Mizoram chuan dampa bialba election lo turatan re community hall a campaign ni in Union Minister for Parliamentary Affairs and Minority Affairs Minister Kiren Rijiju Amanpui Kiren Rijiju chuan dampa bialba election lo tura hian local satlia mai ani lo thu soin Prime Minister Shat Puina le thu min tiam angin BJP candidate in thlangtling ani chuan Prime Minister blessing in Dongdon North East State MP nilai zinga MP ni reiber kani to a North East State hi ken kulturin mo phorna min pe chu wangin voina hian kan Prime Minister in min tiam angin dampa bial ma sona tur hian BJP official candidate kan nei chuan re e khwa nge hian karon kal le donani re e khwa ten kan mo sang te hi ataka ti hlotlin ve kani donani ti katiam du cheuni ati re e khwa chu khomoi le nuam tak North East State pumpuya po khomoi berte zinga mi ani thu soin Union Minister chuan he aram moine hi omzinei zoka mangtangkai turin re e khomi puiten ti tore ro in neya chu BJP candidate lo vote mai hi ani voina hian dampa bial ma sona tura le khathelu sang NGO tele pol sang te atangin kadong ti in pol sang mamo zong te ti hlotlin na turle until deal te an hmuh thein turin BJP candidate thlangtling turin angen Chinga veng branch YMA Instagram page chin be tok he page message lodong te anti anilo ti sha sak turin an ngen Chinga veng branch YMA Instagram page chu nimin jing khan mi tu ti sha lavin an beya bana thlak takin enkol tu ten mu chhuakin an khoi poi thui ma in anti top manani he page manga message thon chwa lodong te anti anilo ti lo sha sak turin an ngen Chingweng branch YMA Instagram page ha hian branch YMA chetvel na sang da chinani a hek tum tu te hian he page ming hian mimal message tam tham tak an thon chuak boka hei hi lodong ve kan omani chuan Chingweng branch YMA thilti anilo ti min shat sak turin an ngenani khoi boy tum tu te hian VPN mangin an login na location an thupa amairo chu he account access an nei theina tur song chui chwa adan cha sak ngalan ni tun na ya an branch in ram le nam hum halna konga ma an lak chawa wangin hemi ti thran op zonga che tum an omani rinani a Chingaweng branch YMA media sub committee te chuan thei topin a thlen non lo nan ma an la ngalani Local Council ten Vok Samanti Sancha Antilo an huam chung chewa ma la turin anin shiatir ni somni pakhat thla som sang ni somni panga khan Aizo City Local Council Association ACLCA le Commerce and Industries Director ten Vok Saman chung chang an soi ho ACLCA chuan polthen khatle sumdong ten until zor an mani thu thwa re tan ti sang ringot then chu cha an ti lo thu soin abikin tun na ya
Aizol bazar hmun ni vela voksa zwar polten khatin voksa man keji khat cheng zali tanga cheng zanga a anti sang hi tha kan tilawani anti voksa man ti san hian ngonga nei na sa a voksa rep man pa ka ni tin hlo phare thlengin angong thei wangin sazwar then khatin an mani hlok na ringot uma saman anti sang ringot zel hi thil tha ni lawa wangin SCLCA chuan voksa man uluk taka zer chian tha anti a red siam theitu chu sarkar an nia wangin mumal taka ngai twa chunga voksare chu siam ni se andua sarkarin voksaman thar asiam ma chu LCT mani venga cheu red pa ngai anga shalani theina na mala turin ancha ani kongpui siam that a hune ni somni thlasom sang ni somni panga khan korsi padia konvisi le NGO sang ti hwai hotin an kho chunga national highway khulutuk phia fai na tlang an neya an thok chuak tha in kongpui pon phia fai chatle Koyasip khopui national highway na paltlang dia kon hi kong ache maya khuchunga hian motor patlan hlei theilo ani to a mi puan lung oilo tak zet to ani he kong enkol tu NHIDCL chuan October thatir khan kong che siam thaturin kong pui hnomam na an thoka le an chung vak maya khwa alo rawa a khuta maya ni khuchung in chung zong vai vut khuina bo a khuchunga shitlang omna aleng ngala anmang ang lutuk to in kong pui phia fai hi an thok ta top mai ani hen hatlang hian sarkar ti mual pholam an tum ani haulo ti pon puanga anmang ang thil ti ni ti po hai rwal ani lo ma se hetianga me pui mang anga siaman ni hi sarkar mual phona chu ani nge mai midang pu turan omlo company chu khoi tu an ni nge ye amo phur tu ero sarkar ani kumpuiling letin kongpui hi thom that hau lovin an da a achia tran tir lai tangin mi puin media sang kong siam chu apoi mo sia an au puina se ma se sarkar chu an ko har zo lawa furpui alo thlen chuan mang an na men lovin atlak puak ta ani sarkar hian amwal phawani ti apomem ti hi ngai tuana awma mi pui ta na ding mi pui thlanlal mi pui te har san na sukyang turin amo phurna hlen zo lo wanga thleng vekani a kan sarkar hian ngoi rengin mi pui te har sat na hi a thlir liam don em ni tun fura mizoram puma kong chhiata wang har satna athlenna satur zia kha kumhlui lama na sataka au pui ani chungin sarkar chuan asiam thei chuang lawa mitam tak chuan tun kumsom hne chunga kong chhiat ber kumani anti hiala hetiang ani wang hian kan sarkar hi sarkar chaklo anin soi angani lauti fril fia tu chu kong pui hi ani tuna hian rasur zwal pui alo re don ta a na tho hun a in hong le ta rasur la ya kong siam theilo chu a hria thiam theya ma se rasur lo lai thlasari zet chung hi kong siam na hun chu a om kumhni chung kha an siam lo to a tun chala kong pui hi an siam lo le ani chuan na kum fura chuan mizoram hi ei tur nei lawa om thei kan ni don mi pui hi an hmangai tak tak ani chuan na a tho thei ta kong siam na tura oil man an ti to tanga an poisa khon po cheng bible chetam ani to a mi pui hian kong tha hi chu kan phu ve to kum thara an siam lawa kong chhia wanga mi puin kan tuar le ni vai chuan kan sarkar hi mi pui en kul tura ding reng tla kan ni to lo ti nem nge na ani ang nula beril van ne sangi hovin abial chung development review meeting an nei nimin nga ni chumhadar som pakhat khan PNPI conference hall a Aizol South 3 bial to MLA pi beril van ne sangi kai shraina in Aizol South 3 block 1 and 2 OB te organizer te constituency development committee tele headquarters organization pasari 10 ministry kalai me ka bial chung development review meeting an nei he huna hian Aizol South 3 bial tu chuan activity report pe in ministry siama changa kumni chungin bial chunga program nei zat voi zani pakhat ni in bial mi pui dor thei turin bial chunga voi somni pariat office honani a tin quarter sa public interview voi somriat chuang nei ni thuwa tarlang Aizol South 3 bial chunga mason na thomek clear let na le machopte soi honi a project bozui ngai le siam thar tur te soi hovin MLA fan mandan en le tani bok bial tu MLA berili chuan routling le tangkai mi puita na chorna om tur siam nan MLA fan manzel ni se ti in soya mason na mi pui thleng pha te ngai pui mo swal turin kal khom te acha bok MLA fan man na chi sang clear ho ni in zirna in tan computer somthum printer panga smart board panni te bial chung school sanga sem to ni a school chung thlak le school ko twal PCC te
zirlai ti cha subject to parle rank holder HSLC changa master degree thlengin sum file puina pe kani a hengba ka hian zirna in ti changtlung nan ma chhop tam tak nei te choi hawani tin khushang shanga NGO te tan cheng noi somli chuang man ni in pial chung sports lama ma son nan cheng noi som ni chuang manani a kumina MLA cup football volleyball badminton siam tura rahman anibok he review meeting a hian ZPM general headquarters atanga south 3 bial to 10 fuina thu soyin MLA bial tam tak karam hason na le in real ball na enlet na le malak na tur soi ho na hun an buat sei chuan bial chung tan ra tha chhuang en be sei thu an soya bial ngai ven na le mangai na tak tak ril ru put sunga bial en kol tu an nei chu an lompui thu an soibok Aizawl East Chu ZPM constituency block conference manani chief minister in Amanpui Nimin Khan Zoram People's Movement Aizawl East Chu block te chuan dorpui multipurpose hall a block conference an manga chief minister pulal do ma chuan khwalian ni na manpuya bial tu MLA le minister ne bok pubilal chansawa chu khwalsa ani bok kalkhom mi puitin he na khwalian chief minister chuan thu soyin kaushan thil ti na chuan hun kan vong dik ma pol anga te hian hun kan vong dik hlei theilawa hei hi kan in zirna turani mishing hun vong dik reng chu an mani anin vonga until ti an la thutaka in thlada le zom thutakin hunan mangai lo ZPM te hian party dang enton tlak turin mashwaila bulchan tu iniang u pathian chuan mishing mitmua po amoi zong turin minti a ZPM kalkhom na chu kan fel fai turani zurui ne na in sompol lutuka function man te thil moyani lo pa ka azom lova kan party po kan film chho sot le a alom tak zetani chutiang bukin kan party mi le sa contract na thok ten an thok cheturani lo mi pani khatlek na thalo lo te zewan hian alar du hle ani kan sarkar nuan na thote a thatlang pui to ni in kashia a state project monitoring committee te an thok rim boka ma kan son chho zel ani vo inni thlanga kan minister le MLA te zinga eruk na ming hliaw kan lo lo hi kalom na ani a kan ram shrai tu ten risel na thale fin na te rin na te an nei zel thein turin party mi te point itong try pui chinang u kan malak na le kan ma chhop sang te tun maya kan mu man don lo kumnga chung hian tam tak mu man lo tur kan ne ni chuwang chuan a hlot le na mial motor chuan kumsom ai rei ro rel fong kan chelanga ya chutiang tur chuan party mi te itang sok sawang u ati khwaza umpubila chansa war revenue minister point thu suin tunna ep to party ten sumleng wa ka tlem tin thu anti thang chiama kalphung rem dik chhozel ani wang hian paisa na hlut na tak tak aron lan chwa tir ta ani tunma aram le in mun lem shal wak chin te kha arem chhota a smuggler te antum im chawa po fai kombo te po atlem chhosot to hle a dan lawa thil te awanga sumlak luna kwa apin tak zela wang hian homai maya sum the thanga tlem ta a hei hian sumleng wak tlem angin atilangani ZPM sarkar hian kutna thok tu te account a cheng bible cheza sum ni chuang so thing mana thun to a asum fai mulavin an account a awma anip te a nilavin an bank account a awma wang hian kutna thok tu ten an tho chuang ei hian hlut to hle ani ration bu fai po thlatin sem ma kan tuma tum angin thilakal tluan thelo na chan chu NIC changin signal kan mu thatlo wang ani a India ram pumpu ani wangin state mala lo ti theni lo tuna hian bu fai che khol thlanni chuang sem tura oma bu fai bok na digital weighing scale po mizoram hun sang za som pania da ani don ati nimin hun hi puzar zau kima president Aizawl East Chu ZPM chuana kai shwaya pro pastor pusi zau ko ngan hun ser mangin nula Christina rawla pui sai lo corporator AMC ward 8 le ZPM general headquarters sa general secretary po arlan mun siamat point huan soya East Chu constituency huam chunga ZPM zom thar mizi sa sari pali te chu pulal do man ZPM party a alom lut bokani Thantlin kani chuan dampa bialin zirna lama ma ason nan college din theina khwa a college din tura mala kani don by Dr. Arlal Thangliana dampa bial by election a MNF official candidate Dr. Arlal Thanglianan Nimin Khan lungphun shei chuk West Lungdar khorin nim chungtlang rul pui hlim le trazol te fangin party shrai tu tenen anin koma thlantlina ni chuan aspirational district din huna tanga khai chuak turin theito pa mala ka tum thu soyin ni za in hlona momal zo ka kalpui ani theina te risel na lama dampa bialin ma anson theinan le bial mi puin ol samzo ka health clinic an nei theina tur pa ka PHC le sub center thok tu in deilo na phuruk tura mala ka tum thu a soi
MNF Senior Vice President Nibok Dr. Arlel Thangliana chuan zirna choi kan nan bial chung school building ti changtlun na konga le din hun thazo ka hlan kai ngai te tan ma alak tur thu soyen zirna lama mason nan bial chunga college din theinat om khwa a college din tura ma la kani don ti asoya thantlina ni chuan political party thliar lovin khotinin anmamo e bar zonna le development sang ngai poimo biak te chu VC klom ngai pole party zongzong tinen in ron khom na nein raman na an siam te chu tilhotling turin anama sabera anei tur thu asoibok Operation Jericho wa heroin kg thum le gram zaria somria pakwa le met kg somnga pathum le gram riat manto September ni khasang he somni panga atang khan Mizoram po marui hlo do be pui thak na Operation Jericho tran ani a be pui thak atanga October ni somni pathum thlengin excess and narcotics department chuan heroin kg thum le gram zaria somria pakwa le methamphetamine kg somnga pathum le gram riat an manto a Operation Jericho hi Mizoram Sarkar le Central Waime Thokdonin ankal puyani a Mizoram pona changa rui hloron lut tur dan cha tumin be pui thla kani Mizoram Police Excise and Narcotics Department le Central Waime ten rui hlo tam tham tak an man to Excise and Narcotics chuan Operation Jericho chungin heroin kg thum le gram zariat somriat pakwa methamphetamine kg somnga pathum point pariat ganja kg somni pariat le gram zasari somsari pakwa cough syrup Sangkhat za alprazolam mum sangkhat zanga somni pali le nitrazepam mum sanghe zanhi somthum pali anman to ani leivung chwa theya na thoklo turin shatir Mizoram State Project Monitoring Committee chuan nimin October ni somni pathum khan Aizawl West Trans Side Bypass Road Lai tu Siam tu RG Buildwell Energy le konglai vel tu PWD ho tu te komin konglai chungchang an soipuya konglai tu te chu leivung chek khol na pai na siamani ma chuan leivung chwa zong na thok tori lo turin an shatir inkom na MSPMC hi Vice Chairman pu Arlerin Oman Akashwaya Aizawl West Trans Side Bypass Road lai na leivungin luile nung cha te ta na poya khoi theina tur laka inven dan tur te soi hawani a Contractor RG Buildwell Engineer le Project Implementing Unit PWD how to ten an malak na te antar langani Kong Block Call Off Kolasip District alir thainei tu le khal tu ten NH Block a noran huai hot chu tiam kam nei lovin ni zandar sari khan anti top ta hewang hian nimin lama police ten an man association try to somni panga te po thu boy engma siam sak lovin chwa le anni Kolasip District Vehicles Owners and Drivers Joint Action Committee JSC le Mizoram Tripper Association Sub Headquarters Kolasip 10 Kolasip District a mun pathuma kong pui danan tumna reng te ko na kong dan tum tu mi somni panga te chu police 10 nimin khan an manani motorin alua chil accident thlen hun hi nimin dar som pani le tlem vela ni in nunna chan hi namdang mi Dipankar Gogoi son of Juren Gogoi kumsom thum paruk go hati lammi ani a ani hian cement phur ke som pani nei sairanga da tur chu akhala konglaka achian pa ke som pani nei tho aruak chuklam kong khwara tang chu mu in anuk chuaka hetia anu chwa nu hian anu na shrui pheltuma motor le motor in kara aum lain a motor hi ranlir thutin alua achil tani in achian anu chwa zok MD Sariful Islam kumsom ni pakomi in asoi chia to thu sha tani vele police lam te sha tirin amuna pu h lal sha thlo le puzoram moi tenen tlan phei ngalin motor le rang hi lo lak son to ani mita mutu dang anum lawa wangin anlo da sonna hian motor lo thlen hun nga ni police anlo thlen nu in ti fel tur trul an nei ang te ti felin kon puilama pul nei motor mangin postmortem turar phur phei ngalani thubel hetia chia to ni ta ka hian wai me khom pui lian nei lai mek te ni a kan shwai tu te khom pui program mangin an thang me ka ruang da na tur kwang siam sa kan nei mai lawa wang le han siam chop turin current kan nei thatlawa wangin Nazareth welfare lam te kan zubi popa anin siam sa an lo nei rem chang lawa siam sa apek le turin phal takin min lo man tira an chunga khotlang ai oin lom thu kan soi ngal ni se athange ti in kan thulak na chuan atar lang bokani vai thider India rama chanchin tharpuang turin tlak tak tak NDTV Vice le News 1810 antarlan danin Bihara Gaya District chunga konchi khomi kumsom sari palia upa mohanlal chu avoinia tu tenge local ti asha do wangin athider
ama hi Air Force officer pension ani a pafil le an khutlang tan po mi tangkai takani ba ka wantlang invoina tur le khutlang mamo tur thil tam tak an khwa hian adinani hetia athi der chan ber chu mi in engti takin nge an ngai poimo a zana an lan tir ti asha du wang le avoina tu te nge local khom asha du wang ni in asoi avoina program po mumal taka kalpui ni in arwang lem te po pangpar ne na chei moi ani a engkim mai chu an nam in vui thin dan pa ngai ang thlapin rin hlel na tur om ho lovin kalpui ani a avoina program ati tur hunhung ber halral na hun man ani ma chi a ron tho chhuakin avoina aron kalte hena hian lom thu asoi ani pawang e khai hero tu tange nang mata pawar thave khating ka nei mi higher washing machine in kasuk sak chelom 5-star rating ani awangin current a hello ma vortex pulsator amana wangin thomno asufai bi khle Tafen glass amana wangin pona da pon a eng cheve mai thelo ani chung ko tam takin pon lama te washing machine kan da china wangin amoi chha ve mai lo nan abadan omna bi khi Tafen glass a khu tur vekin anon siama higher washing machine hi in lomang ve cheu don ya ole khati zong khatun chumata na kan puan theite chu ni le ri phot mai sela min lo clear saka min lo like sak chin tu te chunga kan lo me